Komisaun C Parlamentu Nasionál deteta ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu iha trimestre dahuluk ba kategoria tolu ninia ezekusaun ki'ik. Tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos afirma, tuir lei enkuadramentu orsamentál, kada fulan tolu governu tenke aprezenta kona-ba rezultadu ezekusaun. No deputadu Cedelizia konsidera ezekusaun ba primeiru trimestre ki'ik tebes, ho razaun tanba em relasaun ho prosesu aprovizionamentu. Ezekusaun primeiru trimestre ki'ikoan tebes, 13% de'it. Ita-nia espetasaun ne'e, kuandu di'ak primeiru trimestre ne'e bele atinje 25%, maibé ida-ne'e 20% de'it mós la to'o. I maioria ninia ezekusaun di'ak ne'e barak saláriu vensimentu. I tuir fali transferénsias públika. Agora, bens e servisu mós ezekusaun sei ki'ikoan loos, kapitál dezenvolvimentu ezekusaun ki'ikoan, kapitál menór mós kuaze sei 0,6. I razaun, tuir ami komisaun haree, kategoria tolu, bens e servisu, kapitál dezenvolvimentu, kapitál menór, mak nia ki'ik ne'e tanba em relasaun ho prosesu aprovizionamentu ne'e, nia sei loke tender. Hanesan kapitál dezenvolvimentu, ita-boot hatene projetu boboot sira-ne'e, ita labele halo, labele fó de'it, nia tenke liu prosesu aprovizionamentu. Kapitál menór, atu sosa kareta, sosa laptop, nia mós tenke liu husi aprovizionamentu. Bens e servisu, hanesan ita atu oferese kombustivel, ita atu halo manutensaun ba edifísiu, catering sira, farda ruma karik, ne'e mós tenke liu husi prosesu aprovizionamentu. Entaun, nia foin loke tender, orsamentu foin mak tama iha Janeiru, nia sei loke tender, entaun ida-ne'e mós impaktu ba ezekusaun primeiru trimestre ne'e, la'ós foin nonu governu de'it. Tinan anteriór, ninia primeiru trimestre ne'e sempre ezekusaun ki'ikoan, maibé ami hanoin katak ho maneira ida ita halo, durante ne'e primeiru trimestre ita nunka lori mai plenária. Agora ita obriga sira mai plenária, ha'u fiar katak espera ba oin, sira bele atinje mais do que 20%, para hodi ita-nia povu bele sente di'ak liután orsamentu ne'ebé maka Parlamentu aprova ona, Prezidente promulga ona, para tenke ba bem-estar povu nian, ita espera katak labele osan ne'e tau sertane, maibé tenke ezekuta iha terrenu. No iha relatóriu, Komisaun C rekomenda governu tenke tau atensaun ba ezekusaun sira-ne'e, no husu mós ba komisaun sira seluk ne'ebé maka iha relasaun ho ministériu ne'ebé ninia ezekusaun orsamentu sei ki'ik, inklui Ministériu Finansas ne'ebé mak sai na'in ba orsamentu tenke kontrola. Ami rekomenda lubuk ida, primeiru ita husu ba sira para atu tau atensaun ba sira-nia ezekusaun. Ami husu mós ba komisaun sira seluk ne'ebé maka iha relasaun ho ministériu ne'ebé mak ezekusaun ki'ikoan tenke bolu sira mai. Ami husu para Ministériu Finansas mós atu tenke tau kontrola mós ba tanba nia maka ita-nia na'in ba orsamentu ne'e atu kontrola mós ba ne'e. Ami husu mós atu ba RAEOA, RAEOA nia ezekusaun di'ak to'o agora sira atinje tiha ona 14%, liu tiha ida zero, apezar 13, sira 14, maibé ita husu sira tenke hadi'a liután. Ita mós husu para atu hatama mós reseitas, oinsá bele koloka tanba iha parte balu, to'o agora ita-nia reseitas ne'e ki'ikoan, entaun ita sei dada malu hela fundu petrolíferu, i ami hanoin fundu infraestrutura mak osan ne'ebé mak kuaze 300 e tal milhões tau iha ne'ebá, ita-boot hatene prosesu ne'e ha'u hatete ne'e. Ami hanoin ida-ne'e ami husu sira atu mellora di'ak liután, karik birokrasia ne'e ita haree took lei ruma, dekretu-lei ruma, maka fó impaktu todan demais, se bele ita ba oin ita hadi'a para halo eventu. Ami mós husu ba instituisaun sira hanesan EP, IP sira ne'ebé mak ita hanoin nia atu hatama reseitas, maibé nia la hatama reseitas, reseitas kuaze inkuan hasai mak barak liu tiha fila fali. Entaun, nusá la devia governu halo tiha fali ba diretór jerál hela de'it, la'ós para nia saláriu prezidente sira-ne'e boot, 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 nunka hatama reseitas, ida-ne'e mós ami-nia rekomendasaun. Entretantu, ministériu ne'ebé iha orsamentu ne'ebé di'ak liu maka Primeiru-Ministru, Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Enkuantu ezekusaun iha munisípiu sira sei ki'ik hela no maioria foin atinje pursentu 17, liuliu ba merenda eskolár, tanba orsamentu ne'ebé transfere husi nasionál ba munisípiu tarde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.